Okay, thank you po, ma'am, han iyo time. Ako ngay-an hi Paul, Life Coach Paul. Aada gihap ako ha Kasimbayanan, kanan Akfil. So, kuan ini hiya, kanan organization niya nga legit, kanan accredited hiya DILG, BJMP, Bagong Pilipinas, DepEd, PNP. So, damo an kuan niya, DSWD, damo an accreditation ini nga kuan. Actually, nagkakaada gihap kami morning kuan, devotion ha mga offices gihapon. So, yana, amo ini, amo ini pala isusuma ta iyo, parte han kuan, han aton Diyos ba. Ngan kanina, na-topic naton, last week pa ba ito na namatay dida han kanan aksidente? Last week la ito, yana nga semana. Oh, last week, kuan pala. Oh, kasangkulop la, no? So, amo gud ito, ma'am, kumbaga, didi ha babaw han tuna, kuan gud talaga, may kamatayon gud talaga tawo. Di, waray gud makakalikay hin kamatayon. Tanan gud kita ito, mag-aatubang han kamatayon. Tapos, natuod man kamo hit Biblia, no? So, siring liwat han Biblia, ma'am, na pagmamatay tawo, duwa la it kakadtuan. An sumat ha aton han Biblia, pwede kami ngadto ha langit o impyerno. Asya man la iton bagan kuan naton yana. Siya na, pinaagi liwat han Biblia na nabaro kita nga kumanhi han aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Nakanhi hiya, namatay hiya ha krus para han aton kalugaringon, katalwasan. So, an Biblia gihapon, ma'am, nagsusumat ha aton, nagpapahibaro nga an Biblia, gintagaan kita hin katalwasan han Dios pinaagi kan Jesus. Siya na, an pakiana la ito dida, kay ano an Dios gintagaan kita hin katalwasan? Di ba? Diin nakatalwasan? Kay ano hiya naghatag hin katalwasan? Kinahanglan ba naton hin katalwasan na ginhatag ha aton han Dios, nga sanglit ginhatag niya? So, yana, an rason ito hiya dida, kay ano naghatag an Dios ha aton hin katalwasan, babasahon naton ha Biblia. Makuri man ako la it magyakan. So, nasiring didi ha Roma, Kapitulo 3, bersikulo 10. Babasahon naton ha Roma 3:10. Amo ini hiya. Siring ngadi, sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. So, waray bisan usa nga matadong siring han pulong han Dios, ano, sumala han nakasurat. Ito nga pulong nga nakasurat, amo iton tinatawag nga pulong han Dios. So, siring han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. So, waray hiya nakita bisan usa nga matadong. Ito nga pulong nga matadong, ma'am, ginagamit ito hiya parte legal. Pag ika, para ha aton, didi ha babaw han tuna, an mga diri matadong nga tawo, asya iton aton didto sulod ha prisuhan. An matadong, an adi ha gawas han prisuhan. Pero yana, siring han pulong han Dios, waray hiya nakita bisan usa nga matadong. Karuyag sidngon, papreho kita, adto ka man ha sulod or gawas han prisuhan, ha iya atubangan, papreho kita, diri matadong. Ngan ano an rason kay ano waray matadong bisan usa? Siring niya didi ha Roma 3:23, siring ngadi, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. So, an rason kay ano waray matadong bisan usa, kay tungod nakasala an ngatanan. Sanglit waray nakita han Dios nga bisan usa matadong. So, yana, diin man natikang it sala? Natikang it sala, ma'am, pag it tawo waray makasunod han balaod or sugo han Dios. Di ba? Di ngani kita makasunod han iya balaod, sumupak ngani kita han iya sugo, an resulta ito, sala. Okay? An usa han mga balaod ngan sugo han Dios, amo ito tinatawag na Ten Commandments. Familiar naman kita Ten Commandments, napulo nga sugo. An usa han mga sugo ngadto han Ten Commandments, nasiring ngadto, ayaw pangawat, thou shalt not steal. Ikaw ba, tikang nimo kagutiay, hasta nimo pagdako yana, waray ka pa ba makapangawat bisan makausa? Piso, candy, lapis, papel. May-ada na. May-ada. Bisan gihap ako, ma'am. Naka-experience ako gihap mangawat. Di ba? Diri man ako perpekto gihapon, di ba? So, karuyag sidngon, kun nakapangawat ka, ibig sabihin, nakasupak ka han balaod. Waray ka makasunod han sugo nga nasiring, thou shalt not steal. Yeah. So, yana, an problema ito, masiring ka, ano man an problema kun nakasala? May-ada ginhatag ha aton nga dako nga problema an sala. So, ano an ginhatag ha aton nga dako nga problema an sala? Babasahon naton ha Roma, pulong gihap han Dios, 6:23. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. Kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, nagkaada kamatayon kay tungod asya ini an bayad han sala. Kay kun waray sala, waray kamatayon unta it tawo. So, An panahon, ano ba nga panahon an tawo waray kamatayon? Dida han panahon ni Adan. Han panahon na waray pa makasala hi Adan, nakada hiya han sulod han Garden of Eden. Ngan kaupod han Diyos hi Adan, dida ha Garden of Eden. Hi Adan ngan hi Eve. Diri hi Adan ngan Steve, ha? Eve ba hiya? Hi Eva, ha? Diri Steve. Joke naman. Tama nga. Nakada dida. Ngan may-ada ginhatag han Diyos nga sugo kan Adan. Siring han Diyos ha iya, "Adan, pwede mo kaunon an tanan han bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han adlaw nga ginkaon mo ito, sigurado gud nga mamamatay ka." Ngan nahibaro kita nga istorya. Nakabati na kita ito nga istorya. Umabot an panahon nga ginsulay ni Satanas an tawo. Tikang han pagsulaya ni Satanas ha tawo, sumupak an tawo han balaod han Diyos. Ginkaon nira han bunga han tree of knowledge of good and evil. Tikang hadto, dida na umabot an sala, nagkaada han kamatayon an tawo. Namatay na hi Adan. Di ba? So, sanglit an siring, an bayad han sala, amo an kamatayon. Kay tungod man gud, sumupak hira han balaod. Didi ha Tacloban, may-ada kita mga balaod. Usa na iton balaod ha Tacloban, asya gihap, bawal mangawat. Kon usa nga tawo, mahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede ikadto ha prisuhan. Ngan ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ako pagprisuha. Kay ano, may-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon hiya han judge, kay an rason, nangawat hiya. Waray hiya makasunod han balaod. Di ba? So, amo ini, ma'am, mahitungod gihap han kamatayon, babasahon naton ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Mahitungod kamatayon. Nasiring ngadi, pwede mo basahon, te? An lanaw. An lanaw han kalayo, amo an ikaduha nga kamatayon. Karuyag sidngon, an pulong han Diyos nagtututdo ha aton nga an impyerno, ikaduha hiya nga kamatayon. So, yana, amo ini sitwasyon nga nakita han Diyos, kay ano kita gintagaan hin katalwasan, kay ano kita nagkinahanglan hin katalwasan. Kay nakita han Diyos an aton sitwasyon. An sitwasyon han Waray. Sige, ma'am. Oh, sige, ma'am. Take your time. So far, ma'am, nakakahabol ka na akon gindi-discuss na kuan man na. Di man ako, malaksi ba ako? Mahinay. Sakto la iya. Klaro gihapon. So, first time mo, ma'am, maka-attend hini mga Bible? Oo. Hain ka nasimba yana, ma'am? Katoliko ka? Okay la, ma'am. Waray problema. Amo gihap, ma'am? Oo. Katoliko. Adi man, an aton gin-iistoryahan, parte man ini ha, kuan, Biblia. Biblia man gihap it iyo gamit. So, amo ini hiya, ma'am, kumbaga, siring han pulong han Diyos. An sitwasyon han tawo, malaksi man, matatapos naman. An nakita han Diyos ha aton sitwasyon naton, ma'am, number one, nakasala kita. Ikaduha, an bayad han sala, kamatayon. So, an sitwasyon han tawo, nakita niya, tanan nga tawo tikadto ha impyerno. Kay tungod man gud, nakasala kita. Ngan angay la kita ikadto ha impyerno kay nakasupak kita han iya balaod. Ngan amo iton bayad han aton pagkasupak, waray pagsunod, sala, di ba? So, amo ito hiya, pero masisiring naton nga maupay an Diyos. Nahibaro la kita nga kuman hi Jesucristo. Ano an panuyo han Diyos? Kay ano niya ginpakanhi an iya usa la nga anak, Jesus? Okay? An makakabaton la ito dida, ma'am, an aton Ginoo, Jesus. Hiya la it makakabaton, kay ano hiya ginpakanhi han Diyos. So, an nasiring hi Jesus sa Juan, Kapitulo 3, bersikulo 16. Juan 3:16. Okay? Ini nga pulong, tikang ini han aton Ginoo nga Jesus. First time nimo, ma'am, ini nga Bible sharing? Yes. Okay. Siring ngadi, ma'am, ha, ni Jesus sa Juan 3:16, kay ginhigugma gud han Diyos an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. So, siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Diyos an mga tawo ha kalibutan. An rason kay ano niya ginhatag an iya usa la nga Anak, kay tungod han iya paghigugma. Ito nga iya usa la nga Anak, amo ito an aton Ginoo nga Jesucristo. An ikaduha nga persona han Dios, hiya an Dios Anak. Hi Jesus an naghimo han langit ngan han kalibutan. Kuman hiya, ma'am, good morning. Kuman hiya, kay tungod nga may-ada paghigugma an Dios sa aton. An iya pag-abot, gusto ipahibaro ha aton han Dios nga nahigugma ha aton an Dios. Kay kon waray maghigugma ha aton an Dios, diri mapakanhi hi Jesus. Okay? So, amo ito number one nga panuyo han Dios, kay ano ginpakanhi hi Jesus. Ikaduha nga panuyo han Dios, siring ni Jesus, para an tawo diri mawara ngan magkamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ito nga kinabuhi nga waray katapusan, pananglitan hit iya, pananglitan hit katalwasan. So yana, gusto han Dios na magkaada kita hin katalwasan. Kay maaram man gud hiya han aton sitwasyon, kabutangan, di ba? Sanglit, iya iginhatag an Jesus, number one, gusto niya ipasabot nga nahigugma hiya ha aton, ikaduha, magkaada kita hin katalwasan. Pero ini nga katalwasan, ma'am, maaangkon la naton hiya kon kita matuo kan Jesucristo. Waray ngani kita pagtuo kan Jesus, diri ngani kita tumuo kan Jesus nga hiya it aton manunubos, hiya it aton Ginoo, tikang ha aton kasingkasing, waray ngani kita sugad nga pagtuo, diri kita makakaangkon hin katalwasan. Yeah? So yana, ma'am, paano ba nagkaada hin katalwasan an tawo nga tumuo ha iya? Kay ito nga mga tawo nga tumuo kan Jesus, makasasala gihap ito. Tikadto gihap unta hira ha impyerno, kay tungod man gud nakasala gihap hira. Pero nakalikay hira tungod han ira pagtuo. Kay ano? Kay namatay hi Jesucristo ha krus, an kamatayon ni Jesus, hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala, pinaagi han iya kamatayon, hiya nagbayad. Ngan hiya an nag-atubang han sirot han sala para han mga tawo nga matuo ha iya, diri na mag-atubang. So, pananglitan, ma'am, kon ikaw, nagkaada ka hin kinasingkasing yana pagtuo kan Jesus nga hiya an imo manunubos, namatay hiya para han imo mga sala, ngan tumuo ka nga hiya an imo Ginoo, manunubos, diri na ikaw magbabayad han imo penalidad han imo sala, diri na ikaw mag-atubang han sirot han imo sala. Kay nagbayad na an imo na Ginoo nga Jesucristo. Okay? Namatay hi Jesus, tulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Pagkahuman niya pagkabanhaw, may mga tawo nga kumita han iya pagbanhaw. Amo ito hi Apostol Pedro, may usa ka higayon nga sobra ka 500 nga tawo, kumita kan Jesus nga buhi. Okay? Urhi nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Okay? Hi Apostol Pablo han una, diri hiya magturuo ni Jesus. Usa ito hiya nagpapakuri han mga tawo han Dios. Pero han panahon nga nagpakita hi Jesus ha iya, dida hiya nagkaada hin pagtuo kan Jesus. Ngan sunod hito, nagin maupay hiya nga apostol ni Jesucristo. Kay tungod nga nagpakita hi Jesus ha iya. Karuyag sidngon, ma'am, gusto ko la ipasabot ha iyo, nga an aton Ginoo nga Jesus diri patay. Diri pares kan Rizal nga patay hi Rizal, ato didto it iya bukog, iya lubnganan. Buhi it aton Ginoo. Kumadto ka ngani yana ha Israel, ato nga, kumadto ka lubnganan ni Jesus, ato pa man it ira lubnganan, waray sulod. Kay nabanhaw hiya. Okay? Kay nasiring ni Jesus, mabalik hiya. Ikaduha nga iya pagbalik. Pag ikaduha niya nga pagbalik, amo ito tinatawag nga urhi nga mga adlaw o last day. Pagbalik niya, ma'am, an mga patay, babanhawon niya. An diri matadong ngan an matadong. An diri matadong, asya iton mga tawo nga waray tumuo. An mga matadong, asya iton tumuo kan Jesucristo. An diri matadong, an matatabo ha ira, iglalabog hira ha impyerno. Pero an mga matadong nga tawo, nasiring ni Jesus, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body. Diretso langit. Langit, ngan kaupod na nira an Dios. Ngan ito nga glorified body, ma'am, ito nga glorified body, karuyag sidngon hito, ma'am, diri na hiya makakaatubang hin kamatayon. Waray na. Diri na makakaabat hin sakit. Amo ito nga lawas an igahatag ha aton han Dios dida han katapusan nga mga adlaw. Di ba? Waray na kamatayon. Ini nga aton lawas, babalyuan hin glorified body. Kay ini man gud nga lawas, makasasala pa man gud ini hiya. Okay? So, asya it iya matatabo, ma'am. Yana, ma'am, ano an gusto han Dios nga balos? Nakabati kita niya pulong. Last nga bersikulo, siring didi ha Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 7, 8, siring ngadi, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patigaha an iyo mga kasingkasing." So yana, may-ada pag-aghat ha aton han Dios. Kon mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, an iya pag-aghat ha aton, ayaw na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Para ha iyo ba, ano ba karuyag sidngon matig-a it kasingkasing? Diri na tuod it mga kuan. Diri na tuod, di ba? So, amo it iya, gusto han Dios, diri na naton patig-ahon an aton. Karuyag sidngon, gusto han Dios, tumuod ka han iya pulong. Tumuod ka, sumunod ka. Mamati ka. Di ba? Amo ito pag-aghat ha aton han Diyos. Yana, amo ini, ma'am, an pag-abot ni Jesus, nagpapakita la hiya na kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalos han aton kalugaringon. Kay kon may-ada la kita kapas, diri na hiya makanhi, diri na hiya maparaysa nga krus. Pero an iya kamatayon ha krus, pagpapasabot ito nga waray kita kapas, nagkikinahanglan kita hin manunubos. So, yana, kinahanglan naton karaot ni Jesus, yana, nag-aaghat kita han Diyos nga kon mamabati kita niya pulong yana, niya boses, ayaw naton patigan aton kasingkasing. So, ginaaghat han Diyos ha aton, ginaaghat kita niya, kinahanglan it direksyon it aton hunahuna, diri harayo ha Diyos. Kinahanglan hirani. Asya ini nga adlaw yana, gintatawag kita han Diyos nga dumaop na kita ha iya. Kay natuod ako diri ini aksidente nga aton pag-iristorya. Ginplano ini han Diyos ha aton kinabuhi. Kay ano, para umabot han takna han aton kamatayon, andam kita. Ngan maaram kita. Kay waray, di gud kita maaram kamatayon. O, di ba? Bisan nga ano nga aksidente, di kita maaram. Pero yana ini, at least, maaram ka nan katalwasan na ginhatag ha aton han Diyos. Na kita, kun waray kita, kun waray kumanhi hi Jesucristo ha kalibutan, kun waray hiya namatay ha krus, ngan nabanhaw, tikadto, sure gud, adto na gud kita impyerno. Kay tungod man gud na nakasala kita. Tapos, makalikay la kita ngadto kun kita matuo kan Jesucristo. Kinahanglan naton i-admitar. Number one, admitar naton nga nakasala kita, makasasala kita. Ikaduha, kinahanglan naton tumuo kan Jesucristo. Magkaada kita hin pagtuo. Na kinahanglan niya it aton hunahuna yana, it direksyon it aton hunahuna, madaop na kita ha Diyos. Amo it iya, pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. May-ada kamo pakiana or clarification? Klaro man, ano? Salamat, ma'am. So, amo ito, okay lang, ma'am, mag-ampo kita. Sige. Ampo kita, piyongtan naton mata, dukotan naton ulo. Okay? Ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon Amay, damo nga salamat hini nga panahon. Salamat han amon pag-iristorya, gintugotan mo kami nga magkaistorya parte han imo pulong. Salamat na ikaw an nagtirok ha amon. Nagpapasalamat kami han imo pulong nga nabaro kami nga pinaagi han imo paghigugma, nagkaada kami katalwasan. Inaampo ko nga ikaw magbulig kan Ma'am SP ngan kan Ma'am Malbas, Mayla nga magpadayon hira nira pagtuo, proteksyonan mo nira pagtuo. Dayawon ka waray katapusan, inaampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Amen. So, good morning, ma'am. So, amo ito, ma'am, salamat han iyo time. Ngan kung gusto pa niyo mabaro parte Bible, pwede ako niyo i-chat. Ngan pwede kita magkaada hin Bible lesson o Bible sharing ha iyo lugar. O, ito iyo la bakante nga adlaw ngan oras. Ngan ako, willing ako magtutdo ha iyo. Para lahat nga damo ba mamabaroan ba? Kasi, amo man gud ito, siring pa han aton Ginoo, na an tawo diri la nabubuhi ha pagkaon, kundi kada pulong han Diyos. Kun it kinahanglan it imo pisikal, pagkaon ha lamisa, it kinahanglan it imo kalag, pulong han Diyos. Di ba? So, diri la, focus la kita han pisikal. Kay an ini nga pisikal talaga, bisan ano pa it im kaunon, mamamatay gud talaga niya. Pero an imo kalag, amo ito it waray kamatayon. Kinahanglan, tagaan mo hin importansya an imo kalag. So, i-chat la ako kung gusto niyo pa mabaro parte han aton, parte han Diyos. Willing ako magbulig ha iyo nga magtutdo gihapon ha iyo. Kaya ani man lang kami dinhi. Oh, salamat to. Bisan mga sugad ini nga oras. Oh, kaya gusto niyo ha iyo balay, kasi yana man gud nga panahon, kami man gud, an amon yana pag-aghat, an kada tawo magkaada hin pagtuo kan Jesus. Kay ano, an resulta kasi han may-ada pagtuo kan Jesus, an iya resulta ito, nagbabag-o an tawo. Kay ito nga pagbabag-o, tikadto ha kaupayan. Damo na akong kakilala nga dati nga adik ha droga, hugador, parahubog. Pero tikang han nagkaada hira hin pagtuo kan Jesus, nagbag-o an ira kinabuhi. Ngan asya man gihapon ito ta kinabuhi dati. Hugador, pero diri ak nagdodroga, parahubog. Asya gud ito iya. Pero Sidngon, it tawo ngay-an may pagbag-o. Oo, may pagbabag-o. Oo, may chance. Labi na kun an Diyos na magtrabaho. Kay dida ha Biblia, ma'am, an mga tawo han Diyos, diri man perpekto. Di ba? May-ada man gihap mga problema hira. Di ba? Pero nagbag-o la hira hin kaupayan, kay tungod man gud, nagkaada hira hin pagtuo kan Jesus. Pinaagi nira pagtuo kan Jesus, nagbag-o hira hin kinabuhi nira. Nakaintindi man hira. Sugad ito iya. So, adi kami, amo to, naman niyo, pag-aghat gihapon, kay yana man gud nga panahon, nagkikinahanglan man gud kita niyan hin guidance han Diyos. Waray ngani kita guidance han Diyos, waray kita aton kinabuhi. Sugad ko ito iya. Salamat utro ha iyo, okay? Yes, sir. Oh, God bless. Sige lang, pwede natin, Pastor Denny, kung baka Oo, oo. Kay iba kasi pa nimo, ginkuan nini.